Gadewch i ni dreulio ychydig o funudau ystyrlon yng nghwmni y llythyr gan Gwen John. Felly gwnewch eich hun yn gyfforddus a rhoi taw ar sŵn y diwrnod wrth i ni fentro'n araf i fyd tawel, llonydd y peintiad hwn. Mae'r llun yn dangos menyw ifanc gyda gwallt hir tywyll yn darllen llythyr. Mae hi'n eistedd mewn cadair wicer. Mae un llaw yn gorffwys ar ei chôl a'r llall yn dal y llythyr. Mae hi'n gwisgo ffrog las tywyll gyda llewys hir. Pwy yw hi? Bron nad oes ots. Y naws sy'n bwysig. Llonyddwch llethol. Dim byd i'w glywed ond ei hanadl, a siffrwd ysgafn y llythyr yn ei llaw. Mae'n anodd darllen yr ystum ar ei hwyneb, ond sylwch sut mae ei breichiau'n gwasgu yn erbyn ei chorff, a'i hysgwyddau'n dynn. Sut mae eich ysgwyddau chi'n teimlo ar hyn o bryd? Beth am geisio eu hymlacio nhw ychydig? Gadewch i'r tensiwn llithro i ffwrdd. Mae'r fenyw wedi ymgolli'n llwyr yng nghynnwys y llythyr. Pryd oedd y tro diwethaf i chi ysgrifennu neu dderbyn llythyr gan ffrind, perthynas neu gariad? Nesaf ati ar fwrdd pren crwn, mae cwpan a soser fach binc a thebot brown. Ai adlewyrchiad y golau neu batrwm o smotiau sydd ar y tebot? Sylwch hefyd ar y smotiau ar y papur wal y tu ôl iddi. Adlais tawel. Oren yn erbyn llwyd binc. Sibrydiad o liw. Gallwn weld gwead graenog y cynfas yn dangos trwy'r paent mewn mannau, a gwe o graciau mân yn ymestyn ar draws yr arwyneb. Does dim ymylon caled yn y llun. Mae popeth yn fregus, yn frith. Fel gweld y byd trwy haen o gwsg. Popeth yn meddalu. Edrychwch ar y glustog fawr wen sydd tu ôl i'r fenyw. Fel cwmwl calchog, neu drwch o niwl. Dychmygwch suddo i mewn i feddalwch y glustog. Mae'r peintiad yn eithaf bach. Yn mesur tua deugain centimetr o uchder a deg centimetr ar ugain o led. Tua maint gliniadur ar ei ochr felly. Roedd Gwen John yn aml yn peintio'n fach ac mewn cyfresi. Mae sawl fersiwn tebyg o'r llun hwn ar gael. Roedd hi hefyd yn gweithio'n araf. Gallwn ei dychmygu hi'n eistedd yn dawel yn ei stiwdio, yn gosod y paent ar y cynfas. Un marc gofalus ar y tro. Y llun yn araf bach yn ei amlygu ei hun ar yr easel. Dim sŵn, dim brys. Yn symud yn ystyrlon trwy'r diwrnod. Un marc o baent ar y tro.